Namminersorlutik Oqartussat ataani pisortat tullersortaallu marluinnik oqaaseqartussaapput. Inuit Ataqatigiit taama piumasaqarput, siunnersuulli arlalinnit isornartorsiorneqarpoq. Ajuusaarneraluartumik oqartariaqarpunga piviusorsiummik. Inuugujoq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussani kommuninilu atorfilittat kalaallit ukiuni kingullerni amerliartorput. Taamaakkaluartoq Namminersorlutik Oqartussani Namminersorlutillu Oqartussat suliffeqarfiutaanni pisortat pisortanullu tullersortit qasserpiaat marluinnik oqaaseqarnersut kisitsisaatigineqanngilaq. Aqutsisut aqutsisunullu tullersortit quliugaangata taakkunaani arfineq-marluk kalaallisut oqalussinnaanissaat piumasaqaataalernissaata aqqutissiuunneqarnissaa Inuit Ataqatigiinniit Naalakkersuisunut piumasarineqarpoq. Uku erfalapput. Soorlulusooq uani illumi kalaallit qallunaallu oqaasii oqallisigineqarneranik ersersitsillutik. Oqallisigineqartormi tassaavoq Namminersorlutik Oqartussani suliffeqarfiutaanilu pisortat pisortanullu tullersortit kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaanissaat piumasaqaatinngussasoq. Pisortat tullersortaalu quliuppata taakkunani arfineq-marluk tikillugit amerlassusillit kalaallisut oqalussinnaanissaat pineqarluni. Kalaallisut oqaatsitta allaffissornikkut nukittorsarneqarnissaa, nukittunerulernissaa, taavalu aamma pissaanerup oqaatsitta aamma tigunissaa. Taannaavoq anguniagaq siunertarlu. Apeqqutaanngilaq kalaaliunersoq qallunaanersorluunniit. Partii Naleraq siunnersuummut tapersiivoq. Nuna manna inumminik aqunneqassappat taava aalajangiisinnaasuuguma qulit taakku tamarmik kalaaliussapput. Siunnersuut ataatsimiititaliami oqallisigineqareerpat novembarip ulluisa 17-ianni Inatsisartuni naggataarneqassaaq. Taamaasilluni Naalakkersuisut upernaarut saqqummiussinissaanut peqquneqarnerat taperserluarneqarluni. Naak Naalakkersuisut akuerineqannginnissaannut inassuteqaraluartut. Isumaqarpunga piviusorsiorpoq ullumimi aallartikkutta piumasaqarluta nunaqavissumik aamma kalaallit oqaasii piginnaasatut isigalugit inissisimatinneqarnissaat, taava anguniakkat oqarpugut ukua sapinngisamik amerlanerpaarpaat anguneqassasoq aamma anguneqarsinnaasut. Atigartissinnaannginnatsigu ataatsimiititaliami, naak nammineq aggerfigisamik qanoq iliuuseqartarsimanerput eqqaasissutigisariaqarlugu ataatsimiititaliami suleqataanissarput ilaana akuersaarparput. Demokraatit siunnersuutigineqartumut kisiartaallutik akuerseqataanngillat. Ukuani pisortat ukunani akornanni quliuppata soorunami affaa sinneqarnissaa kissaatigivarput. Tassani qulakkeerneqaqqaartariaqarpoq suliassamik kiffartuussinerup appariannginnissaa anguneqassapput. Kalaallisut oqalussinnaasut kalaallisut oqalussinnaaneri taamaallaat neqitsiullugu pisortanik pisortanullu tullersortit atorfinitsinneqartannginnissaat eqqaamaqquneqarpoq. Tiguginnakkani soorunami eqqarsaateqanngilagut aamma ilinniarluarsimasuusariaqarpoq. Kalaallisut qallunaatut tuluttullu ilaatigut allaat aamma piginnaasaqartuunissaq aamma uani aamma eqqartorparput. Uanga ajuusaarutiginerpaasarpara oqallinnerni ilaatigut oqaatigineqartarami piginnaasat soorlulusooq pilliutigileripput. Piginnaasat qaffasissaq taakku appartinniarneqanngisaannarput. Kisiannili killormut ila nunaqavissut namminneq imminut periarfissinnissaanut aamma oqariartuuteqarami. Siunnersuulli Naalakkersuisunit itigartitsissutigineqarpoq. Piaarpallaarpoq aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermullu naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Tassa uani pingaaruteqarluinnartoq oqaatigissallugu aamma ilinniagaqarsimassuserput appasittorujussuuvoq massakkut, taamaammat atorfissaqartitsivugut avataaniit tikissilluta. Kisianni siunissami aap orniginartorujussuaq aamma anguniagarivarput, kalaallit amerlanerusut aamma, qanoq, direktøritut imaluunniit tullersortitut inissisimalernissaat. Anguniagarivarput kisianni ukiulernissaa suli siusippallaarpoq. Atuarfeqarfiit aamma aaqqissuussaanerat iluarsaateqqaartussaalluni aammalu ilinniagaqarsimassuseq qaffassaqqaartariaqarlutigu. Taamaammat aamma taakku peqqutaaqataapput, kisianni aamma pingaaruteqarluinnartut isigivarput piginnaasaq kalaallisut oqaluttuuneq tunngaviussammat. Kisianni aamma piviusorsiortariaqarpugut. Taamaammat taamatut inerniliisimavugut. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni atorfilittat qullersat quliugaangata arfineq-marluk marluinnik oqaaseqartuunissaannik, tassa kalaallisut danskisullu Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut siunnersuutaat kattuffiit peqatigiiffiillu qanoq isumaqarfigineraat paasiniarparput. Siullermik, sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiat. Ajuusaarneraluartumik oqartariaqarpunga piviusorsiunngilaq. Taavalu Sulisitsisut Peqatigiiffiat. Jeg synes, det er et tåbeligt forslag. Isumaqarpunga siunnersuut isumaatsuusoq. Maani nunatsinni nunaqavissut sulisorineqarnissaat SIK politikkerigaluarpaa. Siunnersuulli akuerisinnaanngilaa. Arlalinnik peqquteqarpunga peqqinnissaqarfik qiviaannarutsigu taamatut piumasaqassagutta maannakkut inuttassarsinnaanngilarput. Aamma assersuutigiinnarlugu, sisami maannakkut direktøriortaarpugut maani nunatsinni marlunnik oqaasilimmik Finanstilsynet akuerisinnaasaannik direktørissaqannginnatta. Aningaaseriviit aamma qiviaannassagutsigit aamma taakkua eqqorneqartussaapput. Marlunnillu oqaasillit qullersatullu sulisinnaasut piginnaasallit nunatsinni qaqutigoorput. Og det er det, fordi Nunaqavissunik sulisoqarniarneq suliffeqarfiit ajornartorsiutaata annerpaartaraat. Kalaallit Nunaanni sulisinnaasut marluk pingajorarterutaat inuussutissarsiornermik ilinniakkamik piginnaasaqarluartumik amigaateqarput. Kompetencegivende erhvervsuddannelse. Qullersatut sulisinnaasut marlunnik oqaaseqartut imaaliallaannaq pissarsiarineqarsinnaanngippata kalaallisut oqalussinnaanngitsut oqaatsitsinnik ilinniartinneqartariaqarsoraat. Isumaqarpunga pitsaanerusoq piumasaqartoqassappat kalaallit oqaasiinik ilinniartariaqartut. Kisianni soorunami taanna aamma akeqarpoq. Kisianni aningaasanik illuartitsisoqarsinnaavoq taamatut aalajangersaanermut. Taanna isumaqarpunga piviusorsiornerusoq piumasaqarnissaq oqaatsitsinnik ilinniartariaqartut. Aningaasalli atuarfinnut pitsanngorsaanermi atorneqartariaqartut Sulisitsisut isumaqarput. Og en ting er i hvert fald, er jo helt sikkert, at 60-70 procent anguniaraanni nukippassuarnik aningaasarpassuarnillu atuiffiusussaavoq. Aamma nalunngilarput taakku aningaasat atuarfinnut inuussutissarsiornermullu ilinniarfinnut atorneqarsinnaagaluartut. Taamaaliornikkut nunaqavissut piginnaasallit toqqagassaat amerlanerulissapput. Og få langt flere lokal arbejdskraft med kvalifikationer at vælge imellem. Timmisartorsuaq 250-inik ilaasulik isumannaallisaaneq tunngavigalugu Kangerlussuarmut ippassaq mittariaqarsimavoq. Canadamiut ilaasartaataat timmisartorsuaq Boeing 767 ilaasui 250-it inuttallu qulingiluat piumassuserinngisaminnik marlunngorneq nalunaaqutaq arfernup eqqaani pinartoqartillugu Kangerlussuarmut mittariaqarnermi kingorna Kangerlussuaq takornariavissorpaat. WestJetip oqaaseqartartua Robert Palmer ullumi Global Newsimut oqarpoq isumannaallisaanikkut mittariaqarneq ajornartorsiutitaqanngitsumik pisimasoq. Ilaasut Kangerlussuarmi akunnittarfiliaanneqarsimasut ullaassaq timmisartunik mikinerusunik Boeing 737-nik marlunnik aaneqarsimapput Torontomullu oqqunneqareersimallutik. Angutit inuusuttut marluk kilisaammi Akadin Kaltuumi nassaarineqartut kilisaatip sulisuinut Syriameersuuneqarsimapput 17-inillu ukioqarnerarlutik. Paasineqarporli aappaa Algeriameersuusoq. Angutit marluk Syriaminngaanneersuuneqartut kilisaammi Akadin Kaltuumi arfininngormat naninneqarput. Kilisaat Polar Seafoodimik pigineqartoq Nuummiit Canadap imartaanut ingerlaarnermini sulisut nassaaraat. Tamatumalu kingorna pineqartut Nuummut oqqunneqarput. Maannalu politiit kikkuunerannik suminngaanneersuunerannillu paasiniaaleruttorlutik. Og der står den ene opført som værende fra Algeriet. Angutip aappaa Algeriameersoq paasivarput. Naak namminneq sulisunut Syriameerlutik paasissutissiigaluartut. Marluullutillu 17-inik ukioqarnerarput. Maannalu Qallunaat Nunaannut aallartinneqassapput. Nunani allamiunut tunngasunik oqartussat suliaq nangeqqissammatiit. I medfør af Dublinaftalen. Inatsisartut nutaamik ataatsimiittarfittaarnissaannut siunnersuut 300 millioner koruuninik akeqarnissaa naatsorsuutigineqartoq politikkikkut isummatigut aporaaffiuvoq. Qamani Inatsisartut ataatsimiittarfianni atugassarititaasut ajorluinnartut Siumumiit oqaatigineqarpoq. Amerlulertit, nuffatsit taavalu aamma ajoraluartumik sapigaqalernerit maani suliffeqarnerup kinguneranik. Kingunerisaraat taanna takussutissani ilaavoq. Demokraatilli kaammattuipput siunnersuut unitsiinnaqqullugu. Der er jo rigtig mange grunde til, at forslaget skal stoppes, men først og fremmest Siunnersuutip unitsiinnarneqarnissaanut peqqutissarpassuaqarpoq. Siunnersuummi aningaasat 300 millioner koruunit eqqartorneqarput, taakkulu aningaasat allanut atorneqarsinnaagaluarput politikerit atugarissaarnerutinnissaanniit. Arsaaqqinniarpaatigut, ingasaneqaat. Ukioq 2014-imi aggustimi inuit tuusintit missaanniittut ataatsimiittarfissuartaarnissaq akerleralugu akerliussutsimik takutitsipput. Naak akerliussutsimik takutitsisoqarnikuugaluartoq Siumup isummani allanngortinngilaa. Sillimaniarneq pissutigalugu iserniarneq ajornartorujussuuvoq. Innarluutillit rullestolerinik tappikani inissaat immikkut isumagisariaqartissaagut aamma majuunneqarnissaat ajornakusoorpoq iluaatsoreqanngilagut. Igala aamma tinngikkaangatsigit matuma toqqatinnissaa ajornarpoq. Aningaasat 300 millioner koruunit allamut atorneqarsinnaagaluartut Demokraatinit naqissuserneqarpoq. Det kunne for eksempel være fantastisk at bruge 300 millioner kroner på at lave Aningaasat 300 millioner koruunit eqqartorneqartut meeqqat inuusuttullu atugarisaat pitsanngorsarniarnerannut atorneqarsinnaagaluarput imaluunniit isumaginninnermut siunnersortinut kommunit suleqatigalugit atorneqarsinnaagaluarlutik. Inatsisartut nutaamik ataatsimiittarfittaarnissaanik siunnersuut oktobarip ulluisa 21-ani siullermeerneqassaaq novembarimilu novembarip ulluisa arfineq-aappaanni aappassaaneerneqassalluni naggataarneqarlunilu. Politikkimiiginnarallassagut. Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen Avannaani angalavoq. Aasiannilu innuttaasunik ataatsimiititsimmat innuttaasut Folketingimi ilaasortamut paasiniaarusuttut amerlagisassaanngillat. Innuttaasut takkuttut ilaat paasisaqarluarusuppoq. Aaja, Folketingimi sulilluarnera soqutiginngilakku. Folketingimut ilaasortap Aasianni innuttaasunik ataatsimiititsinerani arfiniliinnaat takkukkaluartut takkuttut ilaat Folketingimi pisunut paasisaqarluarusuppoq. Suu, Folketingimiitiinnarusumik paasisaqarfigerusukkakku. Folketingimilu pisut nunatsinnut ilaanni ungasittuusinnaasartut ilaasortap nassuerutigaa. Nogle gange så oplever vi, at sager, der vedrører Grønland, det bliver behandlet i Folketinget, uden man har hørt Inatsisartut. Suliat Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut Inatsisartuniilluunniit tusarneqarsimanngitsut Folketingimi ilaanni suliarineqartarput. Grønland høres først, når det handler om Aaja Chemnitz Larsen Avannaaniinnarmini Uummannaq, Saattut Ilulissat Aasiallu tikippai. Angalanerillu taamaattut Folketingimi sulinissamut pissarsiaqaataalluartarput. Noget af det forskellige, som vi har taget med os på den her tur, det har jo blandt andet været i forhold til politiets opgaver i Politiit sumiiffinni assigiinngitsunik suliaannut tunngasut, illersornissaqarfimmi suliannut tunngasut, soorlu aamma kalaallinut Danmarkimiittunut tunngassuteqartut assigiinngitsutigut qaqinneqartareersut angalanermi uani paasisaqarfigaagut. Taamaattumik Folketingimi sulininnut tigussaasumik sunniuteqartussat pissarsiarisagut amerlapput. Internationalt, så er det jo blandt andet også i forhold til Ataatsimiititsinerlu apeqquteqarsinnaanerup saniatigut Folketingimi sulianik saqqummiinertaqarmat takkuttut arlaqanngitsut ilaat paasisaqarluarpoq. Itinerusumik ulluinnarni suliarisarnera paasisaqarfigaara taavalu qanoq Aaja suleriaaseqarnersoq taavalu oqartussaaffiit assigiinngitsut qanoq iserfigiartuaarsimaneraa Kalaallit Nunaannut tunngasut. Ukrainemi akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Peqquserlunnermullu akiuiniarluni suliniaqatigiit allaanerulaartumik akerliussutsimik takutitsipput. Tassa truusit ilupaqutillu atorlugit nunami Inatsisartut akerliuffiigamikkit. Peqquserlunnissamummi immersugassat Inatsisartut immersugassaat ilaasortaniit 450-iusunit arfiniliinnaat immersorsimavaat. Ilupaqqutillu atorlugit akerliuneq immikkut oqaluttuassaqarpoq. We brought pants to the Parliament of Ukraine today because Ilupaqqutit tuluttut pants Ukrainemiusuumut imaluunniit russit oqaasiinut nutseraanni inuit iliuuseqarnissaminnut ersisunik isumaqarpoq. Taamaattumik taakkua atorlugit akerliuvugut. Præsidentinngorniuttut qineqqusaarnerat sukariaannaqqavoq. Qularnanngitsumillu tamanna unnuaru minnerulernavianngilaq. Hillary Clinton Donald Trumpiluunniit tassaalerumaassaaq USA-p præsidentia tulleq. Qineqqusaarnerminnilu toqqaannartumik TV-kkut kingullermeerlutik Las Vegasimi unnuaru oqallisissapput. Ilisimasallit malinnaalluartut naliliinerat naapertorlugu oqallinneq siullermi Clinton ajugaavoq. Oqallinnerup tulliani naligiinnerullutik. Kinali unnugu oqallinnissarsuarmi minutsini 90-inik sivisussuseqartumi ajugaassanersoq oqallinnerup takutikkumaarpaa. Kujataani akerliussutsimik takutitsisoqaqqippoq. Tamatumuuna Qaqortumi meeqqat Tasersuup Atuarfiani atuartut pujortartartunut akerliunertik takutikkusullugu ullumi akerliussutsimik takutitsipput. Taamaaliorput ilaatigut atuarfiup eqqaralaannguani. Kujataani ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartut anitsiaraangamik pujortagaasa pujuat klassinut atuartitsiviusunut annguttalersimammat. Akerliussutsimik takutitsineq Tasersuup Atuarfiani 7. C-mi atuartunit aaqqissuunneqarpoq. Pujortartut amerlavallaarneq taavalu meeqqat soorlu takuseriaannaallutik pujortartut. Akerliussutsimik takutitsisuaqqat klassi pujortarfiunngitsumut unammisitsinermi aamma peqataapput. Klassi pujortarfiunngitsumik peqataavugut. Taava atuaqatigiinni aamma pujortarteqartalersimariarami isumassatsialaasorujussuugami. Sumi pujortaatarami? Maani atuarfik eqqaani. Taava aamma sumi? GU eqqaani. Kujataanimi ilinniarnertuunngorniarfik Campus Kujalleq meeqqat atuarfiannut qaneqimmat anitsiarfimmi pujortariat pujortagaasa tipaat klassinut atuartitsiviusunut annguttarsimavoq. Maani GU silataani pujortaraangami pujoq isaasarami, igalaaq tassami ammatikkaangatsigit tassa pujoq isaasarpoq. Taava aamma silaannaqa narissartarfikkut aamma isaasarluni. Nuanniippoq. Soorlu taama. Tipittarpoq. Allamik pujortariartarsinnaanissaa taanna soorunami kissaatigisinnaasagaluarparput. Pujortaamasulli taakkuinnaanngillat. Ilinniartitsisut pujortartarput ima anitsiarfinni immaqaluunniit pausini. Akerliussutsimik takutitsineq iluaqutaasinnaassasoq neriuutigineqarpoq. Tassa eqqarsaatissaanut tunerusupparput. Iluaqutaasanngatippisi? Neriuppugut. Neriuppugut. Aaqqissuussineq illoqarfimmi pinaveersaartitsisumit suleqataaffigineqartoq tamaanga killeqanngilaq. Filmeeraliornissaq. Filmeeqqamik sanasissaasuugut, allat peqatigalugit, uku meeqqat, inuttaralugit. Pujortartarneq pillugu, qanoq navianartiginerat takutikkusullugu. Suliallumi aamma taakkuinnaanngillat. Illoqarfimmi plakatinik ilioraanikuuvugut. Ilinniarnertuunngorniat ukiaanerani atuanngiffeqarmata akerliuffigineqarnera pillugu oqaaseqartissinnaasimanngilagut. Inuusuttuaqqanut inuusuttunullu aliikkutassiaq Senior WOWOW qulingiluap qeqqaniit aallakaatinneqassaaq, pissanganarporlu unnugu paasissallugu imaluunniit takussallugu kikkut ajugaaniutivinnermut ingerlaqqissanersut. Takussallugit aammali unnuup ingerlanerani KNR TV allanik aallakaatitassaqarpoq, uagulli aatsaat aqagu kingumut tutiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluassamaarniarisi.